ntawm ncauj, qhov ncauj has txoj lw thiab txoj moo zoo. Tej zaum koj yuav noog hais tias, Ntxwv Hmoo, yog dab tsi? Peb qha me ntsis rau koj txog tsib kauj tsuam yuav siv zaj cob qha ntawm dej dav no rau koj lub neej. Los kuv twb has tsib qho me ntsis os. Ces ib yog kev thov tswv ntaag. Ib no mas, tej pab no puas tau noj leej twg nqis tes, cov kawm twb kawm tshiab los yog cov kawm qub lawm leej twg nqis tes thaum kawm lub rooj no mus txog zag lawm? Mus nqis tes mus ua hauj lwm rov qab los. Kev thov tswv ne puas tau thov li? Puas tau foom ua kev thov li? Puv yus tus kheej ne? Koj mus txog tej lub zos koj pom lawv cov ntawv xwm kab thiab ploog koj puas tau tsa los koj txhais tias Vajtswv rau nws no tseem nyob qhov tseem ntuj koj puas thov koj hlub txog lawv ua tau li no? Nej cov kawm tshiab ne puas tau li ntawd? Thaum ib co phooj ywg kub siab tshaj plaws mas thaum kuv coj qhia ib lo nyob ntawm lub vim nyob npuas ntawm ob lub vim no sib, lawv nyuam qhuav kawm txoj lw tag ib lag mav xwb lawv twb coj tau 14 tsev. Kub siab tshaj plaws. Pab no pab ntawd ntau ntau yeej tso na. Tom qab no pab ntawd coj tau xyoo 2015 no pab ntawd coj tau 650 leej. Nyuam qhuav 15 leej xwb. Ob tug ntxhais hluas, ib tug tub hluas, rau cov txiv tsev, ob tug ntxhais hluas no mus txog Suav teb los mus coj tau 10 tsev nyob rau Suav teb thiab. Ob tug ntxhais kub siab heev. Yog li ntawd, lawv mus txog huv mas lawv nyob tau, tsis yog yooj yim na, lawv mus nyob tau ib lub hlis huv tsis hais Yexus lub npe ib zaug. Lawv tsis yog mov zog tsis yog mov tsi dab tsi, lawv mus tshaj tawm txoj moo zoo xwb. Mus nrog cov neeg ntawd pab dawb dawb xwb tsis yuav ib qho nqe li. Ces cov neeg ntawd xav tsis thoob hlo li. Ces thaum kawg yuav qha txoj moo zoo rau 10 tsev Suav teb, ob tug ntxhais qha, yus muab xav, yus kuj txaj muag. Ib tug mas muaj txawv thiab, lawv tsis thiab, ib tug tsis tau muaj. Lawv tsis tiv tsav lawv tsheb mus xwb. Tsis muaj leej twg thauj lawv mus na. Tsav kag txog tom ntxwm Suav ces, tso kag tsheb rau ntawm ntxwm Suav ces, kom cov kwv tij Hmoob ntawm ko, yog koj ntxhais hluas no koj mus txog Suav koj puas ntshai? Ntshai lawv muab yus nyiag mus, tab sis ob tsis ntshai. Ob, cov neeg tsis tuaj tuaj yeej tseem qhia txoj moo zoo thiab. Ob tsis ntshai tuag, ob muaj Yexus na. Cov ntshai, tsis ntshai no mus txog ces raug los muab pub thiab. Muaj ib niag ob niag, ob yig nag tab sis ua txhaum tsis mus tau, niag tib niag thiab tsis mus tau, tsis mus maj teb lawm rov qab los txog tau ntsib ob niag. Ces paub tib niag lawm nyob tib lub zos, ob niag thov Vajtswv, ob niag thov Vajtswv ib npog kaj ntug ua rau ob niag tais tes ntawd ob niag los qha, ob niag los haub, ob niag ua txuj tsis paub. Tab sis ib tug ces tuav kiag ntev, kuv paub ces koj tus yawm no na, koj lub qe kuv paub tas koj niag tib niag muag, koj xav los sim wb no, Vajtswv yuav rau txim koj, koj twb ntseeg Vajtswv thiab. Ob niag tshee tshee, ob niag tsis, kev thov Vajtswv no muaj tseem heev ne. Muaj tseem heev. Ces yam thib ib no tias thov Vajtswv yog xa, thawj tsob ntawv xib hwb Pov Lauj xa mus rau Timautes. Yog li ntawd, tham me ntsis kuv tsis nyiam los nim tas kev thov Vajtswv yog qhov muaj tseem, muaj, peb los tham tas kuv li has tas los, qhov thov Vajtswv no li ntawd. Ces los txog qhov kws mob siab txog, qhov mob siab txog, qhov mob siab txog no yog qhov kev thov Vajtswv. Mob siab txog thiab muab los coj, muab coj, los tias muab coj mas coj los tham saib, muab qhov kws cia li nrog koj zoo siab, qhov kws koj kawm tiav lub rooj cob qha, Tim Khawv Dej nrad qeb 1, koj yuav tau txais ib lub tsim thiab zoo nkauj. Lub tsim no yog lub, ib hnub tom ntej no Tswv Yexus yuav muab rau peb, yog lub kaus mom kub, tus sis yog ib lub tsis tau muaj neeg pom dua, thiab tsis tau muaj neeg kov dua, koj ib leeg thiaj tau kov xwb. Lub no peb yuav muab coj los rau koj. Thaum ntawd peb los saib rau qhov tias koj yuav tsum qhuab qhia txhua lub sij hawm ne, qhuab qhia rau koj tus kheej, tsis yog qhuab qhia li ntawd os, koj qhuab qhia koj tus kheej txhua lub sij hawm tias kuv no tsis tau mus qhia txoj moo zoo, kuv no tsis txaus peev xwm, tab sis kuv twb kawm tag qeb ib no kuv twb paub lawm es kuv ua li cas kuv tus kheej no koj, thaum kawg koj rov los tawm tsam koj tus kheej os, kuv meej pem tsis tau, kuv meej pem tau. Koj los rov los qhuab qhia tus kheej os, tsis yog qhuab qhia tus kheej. Koj npaj tos, qhov koj npaj tos no tias, koj npaj tos tias lub sij hawm no, lub sij hawm no, lub sij hawm no, lub sij hawm no kuv yuav ua yam no pub rau Vajtswv hnub no, lub hlis no.